bonswar zot tou. Mo espere zot bien. E ki zot pas enn bonn zourne. Donk, kontan mo retrouv zot pou nou Kingdom Mindset. Donk, se enn seri dansegnman ki ed ou grandi an Kris. Donk, zordi nou pou get inpe seki Labib dir konsern nou linite avek Kris, kouma nou enn avek Kris e avek Die, biensir. Donk, nou pou get inpe lor la. Alor, pou seki anvi partisip dan nou study group. Study group, se kwa? Se enn group de personn ki reyini e ki diskit ou partaz laparol de Die. E sirtou nou get enn seri ki nou apel DHT, Divine Healing Technicians. Se enn seri ki koz lor lagerizon divinn. Kouma, ki Labib dir konsern lagerizon, kouma, biensir, nou gagn gerizon pou noumem, me pli inportan, kouma priye pou lezot e trouv lezot geri. Donk, si ou anvi partisipe, ou kapav avoy nou enn mesaz lor nimero ki paret zis apre, alafin. E osi, bon, pou lemoman la, nou ankour, enn batch ki deza ankour. Donk, mo panse fin fevriye ki nou pou fini sa batch la. E answit, zot kapav deza anrezistre zot pou prosin batch. Seki la, nou pe gagn bann zoli temwagnaz. Zot pe aprann bann zafer ki zame zot inn tande. E zot lizie pe ouver. E zot pe koumans met an pratik seki zot inn tande. Setadir, zot koumans priye lezin pou lezot, priye pou bann dimoun. Donk, gloire à Dieu, seki li pe fer. E nou atann ou, si ou anvi partisipe pou prosin batch, parski nou plas li limite. Donk, nou pa kapav pran boukou, parski li pou difisil pou zere, parski se enn study group, se pa enn predikasion, se pa, nou fer li online, lor Google Meet, me se pa ou asize ou ekoute, ou si ou partisipe, ou si ou ena kiksoz pou fer, e ou si ou ena kiksoz pou partaze, ou kapav poz bann kestion, ainsi de suite. Donk, kan ou dan legliz, ou pa kapav fer sa, parski dan legliz, se enn lot kad, enn lot lanvironnman. Me la, se enn group detid, savedir nou vini pou etidie laparol de Die, nou donn zot devwar pou fer, e zot met li an pratik e zot trouv rezilta. Donk, les nou al direk avek nou mesaz, nou ansegnman dozordi. Donk, nou rann gras a Die. Segner, mersi. Mersi pou seki pe ekoute, mersi pou seki pou ekoute apre. Mersi parski to la. To parol pe avanse a Moris e ayer. Nou pe trouv rezilta, fri de sa bann semans la, toulezour. Mersi Segner, parski to bon e fidel, to avek nou, to an nou e to pou nou, e to la pou ed nou, Segner, par to Lespri pou konpran sa parol la. Parski se twa ki ekrir sak parol dan sa Labib la, e to anvi nou grandi an Kris. Mersi Segner, dans le nom de Jésus. Amen. Alor, 2 Korintien 5. Alor, dan merkredi, se bann ansegnman, se bann ansegnman vreman de baz, bann zafer ki tou kretien bizin kone. Donk, si ou ena kikenn, mem bann ansien, si ou ena nouvo, amenn li, nou partaz sa link YouTube la avek li, parski al lor playlist, ou sa lor YouTube, lor bann playlist, e zot pou trouv boukou sermon. Donk, zot kapav partaz sa avek zot bann kamarad. E 2 Korintien, nou dan 2 Korintien, nou ti pe dir zot, sapit 5, le verse 16. Li dir, "Ainsi, dès maintenant, nous ne connaissons personne selon la chair. Et si nous avons connu Christ selon la chair, maintenant nous ne le connaissons plus de cette manière. Li dir, de mintnan, nou pa konn personn selon laser. Li dir, si nou ti konn Kris selon laser, donk, bannla ti konn Kris selon laser, li dir, mintnan, nou pa konn li de cette manière. Me osi, li dir, nou pa konn personn selon laser. Apre, zis apre sa verse ki tou dimoun kone la, li dir, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Mintnan, si kikenn li an Kris, il est. Donk, li pa devenir enn nouvelle créature, il est enn nouvelle créature. Dakor? Li enn nouvelle créature. Donk, seki, akoz sa, li dir, les choses anciennes sont passées. Donk, seki ou ti ete avan, nepli existe, zame ti existe pou Bondie. Se lediab ki fer ou rapel bann kiksoz ki'nn pase avan. Fer ou krwar ki ou ankor sa dimoun la. Fer ou krwar ou ena mem defo, mem erer. Me parfwa, se pa ou laser, se pa ou laser vreman, se manier ou panse. Savedir ou panse ki ou ankor sa dimoun la. Biensir, se lediab ki donn ou sa panse la. Li dir, be mo koumsa mem mwa. Wi, be toultan mo ti dan defet mem mwa, zame mo'nn reysi dan mo lavi. Ou panse ki ou an Kris, ou ankor mem dimoun. Anfin, lediab pe fer ou krwar sa, fode pa krwar li. Donk, lerla, kouma lot seri ki nou fer, ki apel le renouvellement de la pensée, mind renewal, nou apel sa. Ou kapav rod li dan playlist la. Li montre ou kouma renouvle ou panse, afin ki ou lavi, mintnan, li transforme. Ou lespri inn transforme. Mintnan, tou lavi bizin transforme, savedir ou lam ek ou lekor. Kouma li transforme? Kan ou renouvle ou panse a la parole de Dieu. Sa, se enn lot mesaz an limem. Mo pou koumans koz la, sinon mo fini aswar. Me Die inn kree, Die pa kree nanye ki inkonple. Donk, si Die inn rekree ou, dayer, an orizinal, li dir enn kreatir ki zame inn existe avan. Si Die inn rekree ou, inn rekree ou konple. Donk, le nouvel homme, sa lespri ki finn et rekree la, li pa bizin et ameliore, me li bizin et manifeste. Mo redir, cette nouvelle créature ki nou vini, li pa bizin et ameliore, pena nanye pou ameliore dan lespri. Li bizin et manifeste. Kouma fer sa? Kouma mo fek dir, kan ou renouvle ou panse a la parole de Dieu, kouma ou koumans trouv oumem, kouma la parole de Dieu dekrir ou, kouma ou koumans rekonet seki la parole de Dieu dir lor ou. Die inn fer nou boukou promes, dakor, mo abitie dir sa. Me ou pou profit zis bann promes ki ou rekonet dan ou lavi, ki ou acknowledge an angle. Kan ou dir, "Eh, sa pou mwa sa, sa se mwa sa, li pe koz lor mwa." Kan ou rekonet ki sa pou ou, lerla li marse. Sinon, li pa pou marse. Donk, tou seki Bondie ti anvi ki to ete, to deza sa kikenn la an Kris. Ok? Donk, kan nou pe koz, par exanp, krwasans spiritiel, nou pa pe koz krwasans de nou lespri. Nou pe koz enn krwasans dan nou lam. Donk, lakrwasans, se enn krwasans de manifestasion, se pa enn krwasans de natir. Nou pa pe vinn enn nouvel kreatir. Nou pa pe devenir de zour an zour enn nouvel kreatir. Nou deza enn nouvel kreatir. Defwa la, kikenn, pa defwa la, se te kan? Lindi, dimoun, kikenn poz mwa enn kestion, li dir, "Eski mo kapav zene, priye pou mo gagn plis lotorite?" Mo dir, "Non." Lotorite ki nou gagne, se le zour de nou konversion, nou gagn lotorite de Zezi Kris. Kan ou zene, priye, ou gagn plis lotorite. Lotorite la, ou deza ena li. Donk, tou lavi kretienn, li pou baze, li pou santre lor ki ou ete an Kris, aprann e pratik li. Se tou. Ou pa pe esey devenir kikenn, ou pe esey viv kouma sa kikenn ki Bondie fini fer ou vini la. Mo krwar li kler seki mo pe dir. Si ou al dan Kolosien sapit 2, sa si mo kone zot konn li par ker, me si mo ouver li kanmem. Li dir, "Vous avez tout pleinement en lui", en Christ bien sûr, "qui est le chef de toute domination et toute autorité." Li dir, nou ena tou plennman Ou kapav, enn dimoun kapav ena tou, me tigit tigit. Ou ena tou plennman an li. Nou pa mank nanye. Nou pa mank nanye. Nou konple an li. Donk, Zan 17, li dir nou Zezi Kris, ou kone, avan li krisifie, li priye pou bann disip e osi pou nou ki pou vini apre. Donk, nou pou koz esansielman lor la. Zezi Kris priye, li dir, « Ce n'est pas pour eux seulement que je prie, mais encore pour ceux qui croiront en moi par leur parole, afin que tous soient un, comme toi, Père, tu es en moi, et comme moi je suis en toi, afin qu'eux aussi soient un en nous, pour que le monde croie que tu m'as envoyé. » Ala kifer Zezi Kris inn vini. Afin ki li fer nou vinn enn avek li. Nou, li, Leper, Lesintespri, nou tou vinn enn. Parey kouma Latrinite, zot enn, Die, l'enfant de Dieu, li enn, konekte avek Die. Mem si nou pa Die, me nou partisip a so natir divinn, kouma dir dan 2 Pier sapit 1, verse 3. Nou partisip a so natir divinn, se pou sa nou enn avek li. Donk, linite avek Kris, li inplik osi linite avek so mision. Donk, nou pa kapav zis enn avek li par natir, me mision ki li vinn fer, nou bizin kontigne. Dayer, se seki li dir, kiksoz ki mo'nn fer, zot pou fer parey, e mem de pli gran, Zan 14, 12, pou zot tou konn verse la. Donk, kan nou enn avek li, nou sipoze ena mem mision avek li. Donk, et enn avek Kris, li pa zis enn zafer, kouma dir, mistik, me enn zafer fonksionel. Li bizin aktif. Ou pa kapav dir ou enn avek Kris, apre mo asize, non. Wi, ou enn avek Kris, me ou bizin trouv li manifeste dan ou lavi. Ou bizin ena mem vizion, mem responsabilite avek li, parski li fini donn ou seki ou bizin pou akonplir seki li ti akonplir, mem de pli gran. Donk, ou pa mank nanye. Donk, nou enn avek li dan so mision, dan so bi. Donk, kifer li'nn paret dan 1 Zan 3, 8, li dir, kifer Zezi Kris inn paret, se pou detrir lezev di diab. Donk, kifer ou inn paret? Se pou detrir lezev di diab. Dayer, si ou lir dan 2 Korintien sapit 5, li donn ou ou responsabilite, zis apre ki li dir ou enn nouvel kreatir. Li dir, nou bann anbasader, nou rekonsilie lemond avek Kris, e nou ena sa mesaz de larekonsiliasion la. E sapit 6, verse 1, li dir nou travay ansam avek li. Donk, se pa zis mo vinn enn nouvel kreatir, me mo pran laresponsabilite ki Zezi Kris inn donn mwa. Mo kontign fer son lev. Donk, si Zezi Kris li geri, enn nouvel kreatir, li bizin geri lezot parey. Si Kris li liber bann dimoun, li delivre bann dimoun, le nouvel om osi bizin liber dimoun, delivre bann dimoun. 1 Korintien 6, 17 dir, celui qui s'attache au Seigneur, swa celui qui est joint au Seigneur, eski ou joint au Seigneur? Wi, le zour de ou konversion, ou finn et joint au Seigneur, li avek li enn sel espri. Donk, Sintespri, li pa akote de nou, me li fizione avek not espri. Li ansam, enn sel lespri. Donk, li pa gid nou de lexteryer, li gid nou de linteryer. Kouma sa bann dimoun pa konpran, zot rod enn lavwa de lexteryer pou dir zot kiksoz. Li an nou. Se li ki met an nou le vouloir et le faire, li dir dan Filipien 2, 13. Se li ki pous nou pou fer kiksoz. Parfwa, bann kretien, se tro, zot panse et dirize par Die, li enn zafer mistik, li enn zafer, kouma dir, bizin koumans tranble, koumans, non. So karakter bizin pous nou. Le karakter de Kris bizin pous nou pou fer kiksoz, otomatikman. Kan ou ti konn lediab lontan, ou pa ti telefonn li, si ou ti bizin zour kikenn, bat kikenn. Ou pa ti demann li permision. Ou pa ti atann dir li, "Ay, mo kapav zour li." Non. Nou ti fer li parski nou ti peser, wi, non. Nou ti fer pese parski nou ti peser. Me piske la, nou nepli peser, nou enn anfan de Die, li normal ki nou fer bon kiksoz. Pa bizin ou telefonn Bondie, li deza dan so parol. Ou kone ki bizin fer, donk ou zis fer. Akoz sa mo dir, le nouvel homme, se enn kikenn ki bizin et manifeste. Donk, 2 Korintien 6, 1, li dir, nou travay ansam avek li. Mintnan, li donn nou lotorite, Matie 28, li donn nou, Zezi Kris, li dir, toute autorité m'a été donnée dans le ciel et sur la terre. Apre, li dir nou ale dan lemond, pres la bonn nouvel, fais de toutes les nations des disciples. Mintnan, lotorite di krwayan, li pa delege, li et erite. Piske mo an Kris, mo servi so lotorite. Dizon, kan li ti lor later, li ti deleg lotorite. Asterla, nou an li, donk nou erit de so lotorite. Donk lotorite lor ki mo marse, se pa mo lotorite, se lotorite de Zezi Kris. Se kouma enn polisie, li parey. Pa mars dapre so lotorite, li aret loto dapre, li aret voler, li aret loto par lotorite de Leta ki'nn donn li. Mem lapwisans ki li servi, par exanp, so fizi, so baton, se pa so baton, se pa so fizi, se seki Leta inn donn li. Donk lapwisans ki nou gagne, lapwisans di Sintespri, se mem pa nou pwisans, biensir, se lapwisans de Die. Dayer, Labib dir, met lor nou toutes les armes de Dieu. Se pa nou zarm. Donk, kan nou dan enn sitiasion, ou bizin konpran si ou pa ou, nou pe azir avek lotorite e lapwisans de Die. Donk, nou pa bann serviter ki atann gagn bann lord pou azir. Enn polisie, kan li trouv enn kiksoz pa bon lor sime, li pa telefonn so siperyer, kazern, li dir, "Hein, mo trouv enn zafer, enn voler, enn pe kokin dan enn tabazi. Ki mo bizin fer la, sef?" Kouma sef la dir li, "To vini demin, to kit to badge la mem, to al to lakaz." Li pa, ki fer, li kone ki li bizin fer. Donk, bann fis de Die, nou reprezant le rwayom, nou reprezant Zezi Kris. Kan kikenn malad, nou pa bizin demann Bondie permision pou geri li. "Segner, get enn kou ki to kapav fer pou li." Parfwa nou donn Bondie rezon pou geri enn kikenn. "Segner, li enn bon kikenn. Li enn bon kikenn. Li fer boukou bien dan so lavi. Donk, koumadir, li merit gerizon." Personn pa merit gerizon. Se par gras. Non, nou reprezant Kris, nou reprezant le rwayom. Si enn maladi dan lekor enn dimoun, nou komann li ale o nom de Zezi Kris. Se nou travay. Nou pa bizin telefonn Bondie pou demann li permision. Nou priye pou dimoun, nou sas zot demon, nou geri zot, sas zot maladi, rann zot lib, nou donn zot levanzil. Se koumsa enn fis ki azir. Malerezman, ena bann sertin milie, dan sertin milie kretien, sertin legliz, bann paster, zot blok bann dimoun. "Ah, twa, to pa pou kapav fer sa, twa. Ah, twa, to bizin atann enn 10 an par la. Fode to vinn a mo nivo. Ena kiksoz to pankor kone. Atansion, demon la sot lor twa." Non, olie montre dimoun la ki li ete an Kris, zot fer li gagn per. Si ou dan sa kalite legliz la, sove ale, rod enn plas kot pou ansegn ou bien. Sinon, pa pou grandi. Matthieu 18, 18, ce qui est lié sur terre, est lié dans le ciel. Zezi Kris dir, seki zot lie lor later pou lie dan lesiel. Savedir lor later ki pas avan. Kouma nou donn enn lord lor later, se seki lesiel pou fer. Lesiel, li back nou. Li siport nou. Donk, Lik 10, 16. Mintnan, Zezi Kris, li idantifie limem avek nou. Nou get de trwa verse, Lik 10. Zezi Kris dir, "Celui qui vous écoute m'écoute, et celui qui vous rejette me rejette. Celui qui me rejette rejette celui qui m'a envoyé." Tou sa ki inportan ou ete devan lizie Bondie. Si dimoun ekout nou, savedir li pe ekout Zezi Kris. E si li ekout Zezi Kris, savedir li pe ekout Bondie. Si enn dimoun rezet ou, savedir li pe rezet Zezi Kris e li pe rezet Bondie. To trouve kouma nou reprezant Kris? Donk, nou bizin konpran sa. Ki kalite inportan nou ete dan lizie Bondie. Nou reprezant li e nou bizin fer enn manier nou reprezant Die bien lor later. Mintnan, nou bizin pran sa nouvel om la, met lor nou e azir kom set nouvel om, parski li andan de nou, mintnan nou bizin met li lor nou. Kouma Efezien sapit 4, le verse 24, li dir, nou bizin revetir lom nouvo, kree selon Die. Kouma nou pou revet lom nouvo? Kan nou renouvle nou panse e nou koumans azir dapre Labib. Seki nou bizin fer. Mintnan, nou linite avek Die, li pa baze lor bann santiman sa, hein. E mo santi mwa konekte avek Bondie. Non, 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 non. Si ou pou al par santiman, alor lediab pou asir limem ki ena zour ou pa pou santi ou konekte ek Bondie. Bliye santiman. Li pa emosionel sa, linite avek Kris. Donk, linite avek Kris, li baze lor lev akonpli de Zezi Kris a lakrwa. Se enn kestion de pozision, se pa enn kestion de lemosion. Donk, li repoz lor enn realite spiritiel de la nouvel nesans. Enn ti baba pa bizin santi li ti baba. Li ti baba parski li ne. Enn zanfan pa bizin santi li apel tel nom. Non, li apel tel nom parski li ne dan set fami. Ou pa bizin santi ou ini avek Die. Ou ini avek Die. Mem si ou pa santi nanye, ou enn avek Kris. Zot lamem la. Mem lapot Pol, zot rapel kan li ti pe persekit legliz, e Actes des Apôtres sapit 9, ou kapav lir li lakaz, kan Zezi Kris paret ar li sur le chemin de Damas, li dir, "Kifer to pe persekit mwa?" Pourtan, li ti persekit bann kretien. Li dir, "Kifer to pe persekit mwa? Mwa." Zezi Kris dir, "Kifer to pe persekit mwa?" Zot trouve, kan dimoun tous ou, tous Zezi Kris. Ala ki kantite Zezi Kris idantifie limem avek nou. Nou, parfwa, nou met Zezi Kris enn kote, "Ah, mwa, ena Zezi laba, ena mwa. Li, li kav, mwa, mo pa konn." Non, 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 nou enn avek li. Li pa trouv sa koumsa, li. Ou pe trouv sa koumsa. Ankor enn fwa, nou pa Kris, me nou enn avek li. Donk, lennmi pa kapav tous ou si li pa tous Zezi Kris. Li bizin tous Kris. Eski lennmi kapav tous Kris? Biensir, li pa kapav tous Kris. Li pa kapav reziste Kris. Donk, li pa kapav reziste ou. Donk, lagerizon e ou gerizon ou delivrans, li pa depann vreman lor ou nivo spiritiel. Li depann lor ou linion avek Kris. E eski ou ini avek Kris? E sa mo pe dir ou zordi, ou deza ini avek Kris. Alor, gerizon, delivrans, li pou ou. Prosperite, li pou ou. Proteksion, li pou ou. Si ou enn zanfan lakaz, ou gagn drwa manz manze. Ou pa bizin demann permision, ou dekouver karay, ou pran ou lasiet, ou manze. Ou pe konpran? Me lediab pou fer, "Ah, ou kone, ah, to pa'nn tro priye zordi. Ah, ou pa krwar Zezi Kris pou geri twa, li pa tro pran twa kont zordi la. Paster, li pe ekoute, twa non." Non. Efezien sapit 5. Verse, bon, kan li, apre, li gagn lir tou. Li dir, "C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à l'Église et à Christ et à l'Église." Li pe koz kouma mari, enn fam, zot ini. Li dir koumsa mem legliz avek Kris, zot ini. Zot pe konpran? Enn linion avek Kris. Donk, ou ansam avek Kris, nou enn sel avek li, nou port so nom. Nou bizin asize, koumans medit lor sa bann verse la. Mo kapav pe dir li koumsa, petet premie fwa ou tann li koumsa. Ou pou bizin pran letan asize medit lor la, parski fode li rant ladan la. Fode ou renouvle sa panse la. Donk, Zezi Kris apel so bann disip frer, par exanp, apre li resisite. Li apel zot frer. Bon, nou gagn letan ouver li, atann, gete sa, ouver li vit, vit. Jean chapitre 20, le verset 17. Ne me touche pas, car je suis pas encore monté vers mon Père, mais va trouver mes frères et dis-leur que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Donk, zot trouve kouma Zezi Kris, li konsider so so bann disip kan li resisite, kouma so bann frer, li pe koz ek Marie de Magdala, kan li resisite. Donk, kan li resisite, li vinn, li mo papa, li nou papa, li zot papa, e mo frer, mo bann frer. Parski samem travay li finn fer lor lakrwa. La, li resisite la. Koumsa, li kapav dir sa koumsa. 1 Korintien 12. Sa bann verse, mo kone mo pe al vit, me pran letan, lakaz, relir li. 1 Corinthiens 12, 12, car comme le corps est un et a plusieurs membres, et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, ainsi en est-il de Christ. Nou plizier, me nou form enn sel lekor. Labib dir li latet de legliz, de ce corps. Donk, nou enn avek li. Konpran ki mo pe dir. Ou enn avek Kris, si ou enn anfan de Die, ou enn avek li. Akoz sa, pa reflesi kan ou ena pou priye pou dimoun, se pa, eski Bondie pou ekout mwa, mwa, mo ena lotorite, mo ena lapwisans, mem mwa. Non. Fer li. Fer li. Fer li dan le nom de Jésus. Ou ena drwa fer li. Ou ena drwa sas demon, ou ena drwa geri lemalad. Poz ou lame. Dir, au nom de Jésus-Christ, mo sas twa demon. Dir li avek otorite. Li pou ale. Donk, nou get de trwa verse, pa pou long, me mo donn zot bann verse ki zot kapav kontign medite. Galat 3, verset 28. Il n'y a plus ni juif, ni grec, il n'y a plus ni esclave, ni libre, il n'y a plus ni homme, ni femme, car tous vous êtes un en Jésus-Christ. Dans le royaume de Dieu, nou tou parey. Dan later, nou ena bann fonksion. Dan legliz, nou ena bann fonksion. Se pa bann pozision, se bann fonksion. Ansegnan, nou pe ansegne. Ena bann paster, evanzelis, profet. Tousala, se bann fonksion dan legliz. Me nou pozision, nou tou parey, nou enn fis de Die. Ou kone, malerezman, ena dimoun, zot pran zot pou pli ot ki zot kamarad dan legliz. Non. Ena partou sa, hein, pa zis Moris, ena partou. Me Zezi Kris inn vini pa pou et servi, me pou servir, li dir. Donk, nou bizin enn bon latitid antan ki enn lider anver lezot. Nou la pou servi lezot. Si mo la, mo pe oze vinn devan zot, vinn ansegn zot laparol de Die, se parski mo pe servi zot. Mo pa la pou dekor pli kone ouswa, non, non. Se le servis. Nou la pou servi lezin lezot. Donk, nou tou parey, kouma li dir isi. Nou tou enn an Zezi Kris. Bondie li pa abit dan bann batiman, me dan lekor. Ou kone, avan, ti ena, Lansien Testaman, ti ena le tabernak, answit ti ena le tanp, ti ena le lieu très saint, kouma zot kone, e ti ena l'arche de l'alliance, e Die ti res la, omilie, l'arche de l'alliance, e sete la kot li ti ete. Li pa ti pe kapav sorti depi laba. E sa tabernak, sa tanp la, ti bizin et konstri exakteman kouma Bondie inn donn Moiz plan la, le tabernak, kouma bizin et konstri, e li fer li parey. E se parski ti bizin bann zafer tre spesifik pou Die kapav abit parmi son pep. E ti bizin res laba mem. Dakor? Mintnan, kan nou konn Kris, zot rapel, kan Zezi Kris inn mor, ki ti arive? Ti ena enn vwal bien epe ki ti separ le lieu très saint du lieu saint, e sa vwal la inn desire. E kan sa vwal la inn desire, ki sa ve dir, sa lavwal la inn desire? Parski kan vwal la ti la, pa ninport ki ki ti kapav rant dan le lieu très saint. Le gran sakrifikater, enn fwa par lane, ti rantre, Sa si, si bizin atas li ek enn lakord ek met bann laklos ar li. Tansion, ena enn pese dan li, e li tonbe, li mor, e bizin, personn pa kapav rantre, donk bizin ris li. Alor, se enn, parski Die li sin, li koumsa. Se pa ki Die move, se ki Die li sin. E si ou anvi al koste ek li, ou bizin koste ek li san pese. Se koumsa mem, bann ti pe transport Large de Lalians, enn kikenn, ki apel Uza, ti tous Large ti pe tonbe, e ti pe donn koudme pou tini sa, ti pe donn koudme pou tini Large la. Me li mor. Kifer, Bondie ti pini li? Non. Se parski so prezans, li koumsa. Labib dir san lasanktifikasion, personn pa kapav trouv Bondie. Donk, se pa parski Bondie ti move, se parski pese ti la. Natir pese ti ankor la. Alor, ki Die bizin fer? Li bizin trouv enn mwayin pou tir sa natir pese la dan nou. Se pa kan nou koz pese, se pa pese ki nou fer. Nou fer pese parski nou ti peser. Lanatir la ti peser. Donk, sa natir pese la, ti bizin tire dan nou. E sel fason fer sa, se ki enn kikenn, enn om peye pou so kamarad. Mintnan, personn pa kapav peye pou so kamarad, parski Romin 3, 23 dir, tous ont péché, sont privés de la gloire. Pena personn ki ti san pese. E san disan koule, pena pardon de pese, Labib dir nou. Donk, me se, finalman, ki om pou kapav peye pou so kamarad? Pena personn. Akoz sa ki Zezi Kris inn vini antan k'om. E kan linn vini, linn vini pa ne d'un homme, me linn bizin servi enn madam, biensir, Marie, pou li ne, me so papa pa ti enn om, pa ti Zozef, on peut dire, ti Die, donk li ne san pese. E kan li ne san pese, li ti kapav fer pese, me li pa'nn fer pese. Linn viv enn lavi san pese pou ou avek mwa. E kan linn mor, li resi mor enn sakrifis, li resi fer, donn enn sakrifis ki parfe, san pese. Sa disan ki inn koule la, se enn disan inosan, ki inn peye pou ou pese, pou ou maladi. Dakor? E a sa moman la, mintnan, Die, li kapav, mintnan, par lafwa, mintnan ki nou et zistifie, ki se par gras, par le moyen de la foi, kan nou krwar dan Zezi Kris e nou donn li nou lavi, nou krwar dan li, nou dir, to mem zis to tousel kapav sov mo pese, mo sanz mo manier de viv. Kan nou dir sa, Bondie kapav sov nou. Bondie pa kapav sov tou peser. Li sov zis bann peser ki repanti. Kan nou repanti, la Bondie trouv, ou vinn dan enn plas kot Bondie kapav sov ou di pese, kouma Gabriel dir Zozef, Zezi Kris pou vini pou sov dimoun di pese. Kan li tir nou di pese, li fer nou vinn enn nouvel kreatir, fer nou asiz mem zour, mem segonn, an Kris, à la droite de Dieu, toutswit. Se enn zafer ki arive koumsa. E ou vinn enn anfan de Die toutswit. E ou lespri vinn nef, enn nouvel kreatir, e sa lespri la, li kapav kontenir Die aster. Koumsa, kan vwal inn desire, Bondie inn sorti dan sa lie tre sin kot li ti, ant gime, kondane pou res laba. Li ti anvi res dan lom, me li pa kapav. Me la, piske li kapav, li sorti, e mintnan li kapav res dan ou avek mwa. Donk, le lie tre sin kot Bondie reste, se ou. Akoz sa Labib dir nou lekor, li le tanp aster di Sintespri. Avan, Sintespri ti sezi bann dimoun, aster li res dan nou. Zezi Kris dir kan Sintespri pou vini, Sintespri se Die limem. Li dir li pou avek zot e li pou demer dan zot eternelman. Donk, al reflesi ki ou ete an Kris, kouma ou enn avek li. Donk, akoz sa mo dir, Die pa abit dan bann batiman, li abit dan ou lekor. Mintnan, si Bondie abit dan ou lekor, si le Sintespri abit dan ou lekor, Romin 8, 11, Sintespri ki resisit Zezi Kris dant lemor, li pou donn lavi mo lekor mortel. Donk, ou kapav, sa lavi ki dan ou lespri la, ou kapav transfer li dan ou lekor. Ou kapav transfer li dan lekor lot dimoun. E ou kapav transfer li dan ou prop lekor osi. Kouma ou fer sa? Be ou zis krwar. Ou kapav poz ou mem lame. Swa ou zis ferm ou lizie e dir, Segner, aster la mem, ki to lavi penetre partou dan mo lam, dan mo lekor. Li geri seki bizin geri, retabli seki bizin retabli, met deor seki bizin met deor. Aster la, o nom de Zezi Kris. E ou kapav asize, les labib la travay, ou kapav parl an lang, loue Lesegner, les li. Ou bizin vizializ li. Se pa zafer New Age, hein. Ou bizin trouv li par lafwa. Parey kouma priye pou enn dimoun, ou trouv li geri par lafwa. Parey. E kan ou trouv sa, lerla lavi la pou sorti dan ou lespri, pou tous ou lekor, e la ou geri. Donk, partou kot ou ale, Bondie ale. Kan ou pou inpoz lame, se Zezi Kris mem ki poz lame. Parski nou lespri, li enn avek so lespri. Eski zot la mem? Donk, nou enn avek li, nou kapav apros du trône de la grâce, Labib dir avek asirans dan Ebre sapit 4. Donk, nou pena okenn baryer ant nou avek Bondie. Pena. Si aster la ou ferm ou lizie, ou koz ar li, li la, li dan ou. Mintnan, si ou pa enn kretien, ou pe ekout mwa, ou kapav vinn enn kretien. Repanti, fer Zezi Kris vinn ou Sover, ou Segner, e vwala, fini. Labib dir dan Proverb 13, 17, enn mesaze fidel, ouswa enn anbasader fidel, li aport lagerizon. Ou kapav aport lagerizon otour de ou. Pa bliye ki lemond pa trouv Die, me li trouv ou. Ou reprezant Die. Si nou azir kom Kris, alor zot pou trouv Die. Si nou azir selon laser, alor zot pou rezet Die. Donk, linite, li inplik osi enn responsabilite. Nou bizin montre Kris omond. Nou bizin reprezant Kris omond. Si vremem Kris e an nou, vremem nou pa kapav pas devan enn malad san ki nou ale, nou al geri li, nou al priye pou li. Lakonpasion, li pa enn santiman, me se enn desizion d'azir kom Zezi Kris. Zezi Kris ti geri par konpasion. Donk lakonpasion, se pa enn santiman, se enn desizion d'azir kom Zezi. Donk nou linite avek Kris, li pou bizin manifeste par lamour an aksion. Konpasion, se lamour an aksion. Donk nou bizin kapav demontre sa. Zot la mem? Alor, bon, mo dir pa pou long. Dan merkredi, li pou apepre, vwala, sa longer la, 40 minit, 45 minit, pa plis. Nou pou aret la mem. Mo panse zot, mo atann zot konpran seki nou partaze konsernan ou linite avek Kris. Donk, vwala. Ke Lesegner beni zot. Les nou rann gras a Die. Segner, mersi pou sa bann zoli parol la. Mersi ki nou enn avek twa. To ti anvi nou vinn enn avek twa. E nou pa bizin santi to la, nou kone to la. Tout to pwisans, li la. E nou mars kom bann anbasader pou le rwayom. E nou reprezant twa bien partou kot nou ale. Nou pe grandi an Kris toulezour. E Segner, nou pe fer progre. Nou pe al delavan e nou pa pou rekile. Mersi Segner, ki nou an bonn sante, nou proteze e nou prospere. Segner, a tou egar. Mersi ki to avek nou, mersi pou bann parol ki to'nn ansegn nou zordi. Mersi pou tou seki pe ekoute, Segner. Mo deklar zot geri e an bonn sante mintnan, o nom de Zezi Kris. Mersi Segner ki to ouver zot lizie pou zot konn laverite. Mersi Segner, ki zot profit tou bann promes ki to'nn fer zot, dan le nom de Zezi. Amen. Amen zot, nou retrouv zot semenn prosenn. Donk, pas enn bonn semenn. Enn bon apeti pou seki pankor manze ou seki pe al manze. E ki Lesegner li beni zot. Bye bye. Sa se to lame sa, Sintespri, bann bon kiksoz ki mo pe trouve dan mo lavi. Sa se to lame sa, mo rekonet ki san twa zame mo pa ti pou reysi. Twa enn Bondie fidel, zame to les mwa tonbe. Mo dibout pou pase, seki to dir ki pou arive. Sa se to lame sa, Sintespri, bann bon kiksoz ki mo pe trouve dan mo lavi. Sa se to lame sa, mo rekonet ki san twa zame mo pa ti pou reysi. Twa enn Bondie fidel.